Lihat deh, hewan laut ini bentuknya mirip kayak karakter Pokemon kan? Kenalin hewan ini, namanya leaf sheep, atau nama ilmiahnya Costaciella kuroshimae. Leaf sheep adalah sejenis siput laut kecil yang hidup di perairan dangkal dan memakan alga. Bentuk tubuhnya yang hijau dengan tonjolan seperti daun membuatnya terlihat unik dan mudah dikenali. Yang spesial dari hewan ini yaitu ia bisa melakukan fotosintesis mirip seperti tumbuhan. Klorofil dari alga yang dimakannya disimpan di tubuhnya dan digunakan untuk menghasilkan energi dari cahaya matahari. Leaf sheep ini banyak ditemukan di wilayah tropis, termasuk Indonesia, Filipina, dan Thailand. Ukuran kecil, tampilan imut, dan kemampuan uniknya membuat hewan ini sering disebut sebagai salah satu makhluk laut paling unik di dunia.